Ikatatakot, ikakakarong at yung simul mo sinan mo. Ikatatakot. Maya payabak po kay kongan, ihabetala king kaya katamong misa dening makatuking kayadwanan. Misang kapasalamatan dari William Yao, De Leon family and Mandap family, Mrs. Angela Valencia and family, Mr. and Mrs. Roberto Limaco and family, Miguel and Lilia de Chinco and family, Mr. and Mrs. Luminoso Dizon, Andy Dizon and family, Annette and Niisa Arojo, Apple Dizon, Adrian and Monet Briones and family, Manyalak family, Noel and Weng Sibal and family, Irene Bagang and family, Mary Eugenie, Maria Luz, Emmanuel Angeles, Lingat family, Mandaloto family, Mr. and Mrs. J.R. and Gemma Matito and family, Joseph Kapatig Vavera and family, Joseph Lights and Sounds, Baby Esguera and family, Oscar and Normita Calajao and family, Jean Lagman and family, Lea David and family, Valdez and Yutok family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Edison Galoso, Olalia and Manalili family, Roberto and Angela Flores, Dizon family, Leon family, Pineda family, Kalilan family, para king kapasalamatan king pamiparangan king Santa Monica, dari Olivia Laksa Vida de Balatbat and family, family of the late Felicidad Manansala, Balatbat family, Abad family, Manuyag and Dakal family, Manlangit family, Jerry and Josie Dale and family, for the spiritual and physical thanksgiving of Uncle Pete Nepomuceno, for physical and spiritual complete healing of Carlos Galvan, Monsignor Francisco Lansang, para King Aldo ng anibersaryo ng Karelang Kebaytan dari Caroline Ju, Arlene Paras, Remy Olalia, para King Kayadwananda at pamanantabe ng Banal Espiritu dari Miss Maria Teresa Ilaus and family, John R. De La Cruz and family, Teresita Cruz and family, Pilar Francisco, Rosana and Corazon Clark, Claire and Gladys Cochon, Jonalyn and Helen Celso, Henry and Dr. Gemalyn Pineda Gueco and family, Arnold and Fel Vitog and family, Belicario family, Mary Christy De Leon and family, Gerald and Catherine Dungo, Lucia Maneje and family, Simbulan family, Olivia and Jennifer Balatbat and family, Jeffrey Buan and family, Melissa Dungka and family, Limyak Presas family, Mr. and Mrs. Rodolfo Dizon and family, the Holy Angel University community, its administrators, faculty, non-teaching personnel, and students, Apong Pio and Yamang Auring Bituin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Lot and Tina Kiambao and family, Joy Espino, Rizel David and family, Domingo and Midi Dungka and family, Mr. and Mrs. Rizaldo Galang and family, Iana Faith Katahan, Gladys Merrill Galang, Eric Lanzana and family, Aaron Dizon, Rose Gutierrez and family, Mr. and Mrs. Rudy Laksamana and family, Dr. Michael Laksamana, Mr. and Mrs. Nilo Makabodbod, malagwang kapaldanan para kay Father Larry Sarmiento, Sister Agnes Goyena OCD, Joanna Sheila Cruz, Monsignor Rustico Cuevas, Teresita Cruz, Herminia Reyes, Andrew Alfonso, Saring Sison, at Minda Garcia. Ganakantala naman ding kaluguran tamong mayangon na biye, lalong-lalo na di Father Jesus Mariano, Reverend Monsignor Eugenio Mercado, Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Father Venancio Samson, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin,
Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Felipe Tan Sr., Primitiva Tan, Angelito Tan, Domingo Zamora, Alfredo Chao, Chu Watang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona Aison, Federico, Simeon, Francisco, Josimo, Josefina, Reynaldo Reyes, Chito Reyes, Rodrigo Sibal, Anselmo Chopaco, Alejandrina, Rosario, Juliana Agustin, Jose, Alejandro, Jose Suarez Sr., Manuel Suarez, Bartolome Canlas, Aristides Suarez, Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Eugenio Suarez, Nicolas Suarez, Jose Esmeralda, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Alicia Veray, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Alejandro Aison, Julieta Aison, Mario and Jesus Aison, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Natalie Perez, Simplicio Perez, Ernesto Halili, Jose Magcalas, Gonzalo Celso, Anita Celso, Marshall Malig, Felix Tamesis, Suzette Evangelista, Jeffrey, Silvestre, Ignacio, Goido, Jose, Normita Balatbat, Sherilyn Paras Antonio, Pacencia de los Reyes, Leonor Coronel, Joseph Da Costa, Delphin Capitulo Jr., Rene Vital, Francisco Nepomuceno, Lourdes de Malata, Conrado, Estrella, Edgardo Hermelo Efren Sr., Elizabeth Bienvenido, Norberto, Rita Manalo, Relilyn Buan, Roberto Jr., Leonida Manalo, Arthur, Eddie Vital, Rinaldo Santos, Sisasando, Mercedes Catli, Teleforo Lobo, Rosario Sicat, Aurelia Estrella, Leonida Gemeses, Leonera Estrera, Marvin Gadia, Romeo Arcilia, Tito Presas, Bonifacio, Francisca, Rodolfo Marimla, Troadio, Emilia Timbol, Timetea Castro, Ricardo Pabustan, Georgina Barreras Yu, Felicitas and Bienvenido Conanan, Leopoldo Masangkay, Emiliano, Juliana de Jesus Luminoso, Felipa Henson, Angelina Bautista, Tomas Nisperos Jr., Translasyon Nisperos. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king pakalulo ning Ginoo. Ding magmisa tamo po apin ni Reverend Father Nolasco Fernandez at Reverend Father Mark Marvin Dizon. Mitipon tamo po ngini, kilagyo ning igpa, amponing anak, amponing banaloy espiritu. Amen. Ingginong sinubling mebye, ake katamong maya papastul, manatiliya kaya kayungan. At kaya ka antimurin. At yuta na po king kapat ng Domingo ning pamanyobling mebye,
Aditing Domingo mayaw siyang Domingo ning mayap apastol. Ing kakatamong mayap apastol, yapining kakatamong Ginoo, Jesus, asinubling mebye, nung atin pong pastol, ating tupa. At nung ing kakatamong pastol mayapya, kailangan itamong tupa na, maging mayap tamo muna naman. Dinatangya, ban kanita di na nakatamong biye alabis-labis. Para karing penandit, etamo po may kirandam, king kakatamong maya papastul, at etaya tikyan, sisyan tamo po iti, manyawad tamong kapatawaran, pakalulo, king kakatamong maya apastol. Ginong Jesus, ikang pasbul, piluluban mi king bie, Gino pakalulo. Ginoo pakalulu. Heso Kristo, mumuna ka at tutuki kami, uling balumiyang ing siwala mo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ikang ginumit pastul, alaking nanuman kailangan pa, Gino pakalulo. Ginoo pakalulu. Gino, patawaran mo rin kasalanan mi, at antabayanan mo kami kimustong dalan, tayran mo kami papunta king bie alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pasalamatan da ka king pamamia mo kaya kami, king anak mong Jesus, anting mayap ming. Adwan mi ka, ing isundo na kesa ng lilingapan, isundong panintunan ding malilili, ilinong pasibaying mebating, bitbirano sugat, ding menasakit,
pakayapano ring salunan. Ingatano sana ring masikan at masanting nga pamikakatawan at tipunan mo ring sabla king kekang pasabing lugod. Ban mika metong mong kawan, lalam ning metong mong pastol. Yesu Kristo, akya kaming Ginoo, ang mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. I Pedro tinilakyo, kambera ring labing metong nga apostol, at nga namig salitang masikan karing tao. Ding sablang memalen ning Israel, sukat da nga balo, king masalang tuto, king iting Jesus, ing pinakuyo king krus, yaing gewa ng Ginoo at Kristo ning Diyos. Inyang dimdam ding tao iti, may ligalig la pilubluban at ngarak ang Pedro at karing aliwang apostol. Nanuing sukat ming daptan kapatad, pekibat ng Pedro Karela, painggulot ko karing kekong kasalanan, ing balang metong ke kayo at pabinyag kayo king lagyo ng Jesucristo, balang mga patawaran ding kekong kasalanan at tanggapan niya ing banal espiritu, ing kalab ning Diyos. Uling ing pengako ning Diyos para ke kayo ya, at para karing kekong anak, at para karing sablang atyo king marayo. Ding sablang ausa ng lumapit kaya ning Ginoo tang Diyos. Migsalitaya pang malambat karelay Pedro, king kapamilatan, ding mayaliwang pamagmatulid, at nga nang mena blok karela, iligtas yu ing kekong sarili, king parusang daratang karing marok alahi. Ding keraklan karela, meniwala la, king keyang aral, at tinggapda, ing keyang sinabi, at pepabinyagla. Kanita muring aldo, ita, ang galak, at 5,000 katao, ring miragdag, ing kabilangan da. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibatamo, ing Ginoo, ing pastol ko, nano po ing kailangan ko. Ing Ginoo yaing pastol ko, nano pa yung kailangan ko. Ing Ginoo, ing pastol ko, nano po ing kailangan ko. King dikot amalabong, karin nako papagpainawan, at king makapasno danuman, karin nako daralan, pagkaluban akong bayong sikanan. Ing Ginoo yaing pastol ko, nano pa yung kailangan ko. Tatayra nako king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengako. Agyang karing libis ang mapanganib, karing kudumalan, eko numano balang. Uling ika ing kakong katambayan, ing pamarug mo at tukod, ilang babye sikan lub kanako. Ing Ginoo yaing pastol ko, nano pa yung kailangan ko. Ni sasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit daring kasalang ko. Buntok ko king laro, ke kayang lalanyan. Tula ko, makanyan-kanyan. Ing Ginoo yaing pastol ko, nano pa yung kailangan ko. Pawang ing kapayapan at lugod, ilang mamantabe kanako. Ke kaba ning biya ko, at king balening Ginoo, manoknangan ko, king kapilan paman. Ing Ginoo yaing pastol ko, nano pa yung kailangan ko. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat, San Pedro. Nung biyasa ko mi bata, king kasakitan, ang miraras ke kayo, agyang potang darapat kong mayap, bendisyonan na kayo ng Diyos para kaniti. Itiing sangkan nung bagi tinaos na ako ng Diyos, uling Kristo mismo, dinala niyang kasakitan. Para kay kayo at likwanan na kong
Alimbawa, ban kanita, tugi ko king bakas ng delanan. Eya di napat nanong mang pamikasala, alang metong mang karalaman, amerandam karing labi na. Eya minablas, kalibakan, inyang libakan de. E na inisip, inggantiya, inyang pepasakitan de. Nune, peniwala na, ing sarili na, king Diyos, ing ukum ang makatuliran. Dela nala king katawa ng Kristo, ding kasalanan tamo. Kanitang pinakore king krus, ban kanita, itamo matetana king kasalanan, at metamo king katuliran. King kapamilatan daring sugat at tinggap na, kinayap kayo. May ngari kong tupang melili, dapat ngeni, may balik na ko king pastul, talayingat, daring kekong kaladwa. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ako ing maya papastul nga ning Ginoo. Balo ko ring kanako at ding kanako balo rako. Ginoo manatiliya kay kayo, At keka antimurit, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Ni Jesus nga na, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, ing lulub king koral daring tupa, ay daralan king pasbol, nune king aliwang paralan, ing taong iti, mapanakoya at tulisan. Dapat ing lulub king pasbol, yaing pastol daring tupa. Yaing bubuklak tanana ning bante pasbol, at pakiramdaman daring tupa, ing siwala na, kabangawsa na la, king lagyura, at panimunan king pagluwalda. At nung alwal na langan, manimuna ya karela, at tugyande, ring tupa, uling balure, ing siwala na. Tapot ere tugyan, ing aliwang tao, nune takasan de, uling ere balo siwala, ing aliwang tao. Sinabi ng Jesus iting talimhaga karela, dapot era aintin dyan, ing buri ng sabyan. Inya pasibayo ng sinabing Jesus karela, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, ako ing pasbol ning koral daring tupa. Ding sablang di natang makauna kanako, mapanakola at tulisan. Dapat ding tupa, erala pakiramdaman. Ako, ing pasbol, ninuman ing lungob kapamilitan ko, miligtas siya. Malayayang lungob at luwal, at makatagpuyang pastulan. Datanging mapanako, bayamong manako, makamate at manira. Di natangko, balang mikabiye, biye, alabis-labis.
ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Maya pa abak po kaya kayungan. This Sunday, we celebrate Good Shepherd Sunday. Jesus yung kikatamong mayap apostol. O ba't pakatimit tamo pong yung mayap apostol? O kasi po ating pastola mayap, ating mapanako, ating tulisan, ating upahan, hala naman talagang pakyalam, karing-karelang papastolan at babanten. Niyapin ni Jesus, yakabot pastol nune, yaing mayap apostol. At ninuring tupa na, itamo, ing balang metong kekatamo. Makananuyang mayap apostol, na nung pamiyalawana, ning ginweso sa ring aliwang pastol. Muna, nga na po ning ebanghelyo, pakiramdaman da ring tupa, ing siwala na, kabang awsa nala, king lagyura. The good shepherd knows his sheep. Kilala nala ding tupa na, balo nala kabilangan, at balo na, potang ating mawala agyang metong mo. Uling ating niyang malalam a relasyon karela. Personal na lang kakilala. Ding pastol po kano, lalo na nung dakalang babantenda, dirinan dalang lagyo at tanda ring tupara. Kadalasan, mas balo dalalagyo kaysa aking bilang da. Para karela, their sheep are not merely numbers or figures. They have names, they have faces. Wari makabusit po potang kalambat taning kayabing metong nga tao kay bat agyang lagyo tamo mo balo. Pero yung Diyos po, kilala na katamo. Balo na katamo at alata naman talagang ngalingad kaya nga na pun San Lucas wari ultimong ing bilang daring buwak tamo, balo na. Balo na yung lamaning puso tamo, balo na yung lamaning bilbluban tamo. Balo na nung nanong makapamiatula at makapanasakit kaya katamo. At agyang balo na katamo pa nga tao, nakatapa mo rin agyong ugset paboren. Agyang tatakasan tayo at sa likutan, ausan, at panin to na nakatapa mo rin, patugot hanggang yan nakatamu wakit. At kabang nakikilala nakatamu, mas alugura nakatamu at lalalam, ing pangatahid tamo kaya. Inyapin po nganing daralan tamong kapag subukan, uling kilala nakatamungan, ni nga pong gino, balo nakatamo pa mangailangan, balo na, ing panandaman tamo, makiramdam ya, at maklak ka ring panalangin tamo. The Good Shepherd treats each person in a very personal way. Atintang lagyo para kaya, atintang lupa king Diyos. Ngakapin po, we are not merely reduced into figures or numbers. He knows us and calls us by name. O itapuin mo muna, o ba't mayapya kasi kakilala nala. The Good Shepherd knows his sheep. And then secondly, nga na po ng Ebanghelyo, mani muna ya karela at tukyande ring tupa na. The Good Shepherd leads his sheep. Kasi po ding tupa, kailangan na talagang ating manantabe karela. Kailangan ding siwala ning mayap apostol. Kabait da, at lang depekto mata o panlalawe. Ang gamong pilan metro po kano yung akakit da kay bat nanita, mapulanangan. Da naakakit masalese, ing daralanan da. Inya, malagwaing manabulaking kulkul, nung alang pastol at tatahid karela. Putang makiramdam at tutukiking pastol, mililisya laking kapahamakan at disgrasya.
Wari, taman po nang minsan, malabog mo rin nga kakit tamo. May ngari tamong tupang kailangan pang tayran. Nung manalig tamo mo king sarili tamo, may pahamak tamo't manasakit. Nung yata biyasang makiramdam at pangarata mo hindi takta mong kabyas na natgelingan, may pakarok tamo at manabo. Lawin niya po'y nga nakagagaga, potang damdamaning siwala ng imano itatana, may papasnoya. O kaya di ngalawang lawot-lawot, lalo lang yan yung quarantine, dandaman dya boses yung kalaguranda, may papanatagla. Anti mo rin, nung makirandam tamo king siwala ning maya papastol, may pasno tamo, tamo, may pahamak. O yan yung masala ng pewaga kaya katamo po ning krisis ay ne. Bakit na kaya katamong may natamo at alang agawa? Hangga kingalata ng alawang akarapat nun ing lumapit pasibayo king apong ginum at mabiyasang makiramdam pasibayo king siwala na. Totoo naman po masyado niyang may nginyato, dakalaboses sa magpakilala, magpalito, at magguluking biyatamom. Latapusan ng alwang tukyan, baneta may pakarok, nunemong siwala, ning mayap apostol, at tatayid kaya katamom, king malabong adikot. At katatawlyan, muna obat mayap yang pastol uling, kakilala nala. He knows his sheep personally and intimately. And then secondly, obat mayap yang pastol, kasi, tutukyende because the good shepherd leads his sheep. At kakatlo, obat mayip yung pastol, nga na po ng ebanghelyo, ako'y pasbol, nino maning lungob kapamilatan ko, miligtas siya. The good shepherd protects his sheep. Ingatan nala ting kayang tupa. Potang at tsuyang pastol, panatag laring tupa, balura, alang makapanasakit karela, ela kapilan man mi paboren. At potang ating tulisan, potang ating mapanako, potang ating ngasunggubat, nung ingupahan na pastol, pulay iya, takasa nala, ing maya papastol, pakipaten na laring tupa na. Baling ipahamak ya, miligtas lamo sana. Wari, makanyan po yung gewa ng Jesus kaya katamo. O yun yung sasabihin na rin kaya katamong pamamasa. Baling yang mi pahamak, miligtas tamo mo sana, king kapahamakan. Miligtas tamo mo sana, king kasalanan. Nga na pong Jesus king Ebanghelyo, I came so that they might have life and have it more abundantly. Alayang alawang buri ing Diyos, nung naingakit na katamong masaya at ligtas. Bala mo metong yang pengari, mi paindaton, mi pasno, hanggang nakatamo wakit masalese, kabilyan. Pigaga na nakatamong parati, at agyo nakatamong paglaban. Aga nakakupupotang ating kaming okasyon bale, kadalasan manandam kasangkapan karing siping bale, pinggan, baso, kutsara, ganaganang pwedeng ayandam. At potang subliminal kanita rin kasangkapan, agad nang sabyan ni Mako, kailangan nga na, nung makanano talang indam, makanyan talang, subli at ibalik. Wapin naman nung ikami, indam mila mo, ingatan mila, di mas lalo ning tutong makibande, mas ingatan nala. Ngini pong makakwarantin tamo, nung itamo, ingatan, pigaga na kantaying balang metong, mas lalo na po yung tutong makibandi kaya katamo, mas pakaingatan na katamo, mas pakamala na katamo, makanyan niya po yung maya papastol. He takes care and protects his sheep. Agyo na katamong pakipagpatayan. Wapin po katatawlyan, itamo ring may na at malililing tupang si Sesen
at babanten ning kikatamong mayap apostol. Kailangan tayo ing mayap apostol king biyetamo. Jesus, our good shepherd, who knows, leads, and protects us, his sheep. Amen. Ipasyag tayo po katamong kasalpantayanan, sasalantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu, alina lang king banwat yato, at kang Heso Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagliking upaya ng Espiritu Santo, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipay king mete, king katlong aldo sinubli ang mebye, pepaitas sa banwa makalukluk, wananing Diyos ipang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka rin mabiye ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alanganga. Amen. Aduan tamo, king ginutang Yesu Kristo, ingya ing maging pastol ding sabla tamong kapatid. Nga damong manalangin, Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, panimunan mo king kural mong tupa, ring sablang maniwala at tatanggap king kekang amano, at ang timurin ding marayo pa kaniti, inya ang aming manalangin. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, ang tabayanan mo ring manalig king katuliran, at ang timurin ding epo ginulot king pamagbenggansa, inya king aming manalangin. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, manatili mong ang tabayanan ding kang kakaluguran, tuntun king gustong dalan, at ibalik mula king may bating karing lambak ning karalumduman at pamikasala, inya ang aming manalangin. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, manatili mong ang tabayanan ding mibubuklat karing pasbulda, karing kapatad dang atsu king pamangailangan, at ang timurin karing makakilala king siwala mo, inya ang aming manalangin. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginoo, ang tabayanan mo ring magnasang makibat king awas mo, at ding manakit king bukasyon do king biye, inya ang aming manalangin. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ang tabayanan mo ring mani muna king kawan mo, kilub ning Santa Iglesia, at pas ningawan ing sigasig daring magpabaya king obrara, inya ang aming manalangin. Ginoo, kaluguran mo kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngini adwan tamo isarili tapagnasan. Ginong Jesus, akya kaming maya papastol, panimunan mo ring binyaning igpakya ka, ipanalangin mi king ilangan mi kabyela, ating biya mo karing kaladwara, maging masigla, ganap at alang kupas, ngenit manggaman king alanangga. Amen.
Manalangin tamo kapatad bangiting kakatamong dawon, ing kakatamong tulat kasakitan king biye, matanggap ngan king harapaning Diyos, igpang mayopang tutu. Tanggapan ni sanang ginuy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katangi kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, ibayo mo kami kapamilatan dareting misteryo ning pamanyubling mebye. Manano na sanang ing alangkupas ng obra ning kakaming talapan at bus, pagdala na keng alananggang tula, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimurin, iyat nayo ring pusoyo, makayat nano king ginu. pasalamatan tayong Diyos ang ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong Ginumi. Pupurian da kaking lubos maragulatula, kaniting panawuning pamanyubling mebye, inyang Kristo meging sakripisyo paskwal miya, kaya dinatanging munag ning bayong panabon, ing makabang pamagari ning pamikasala, may pupus na, ing mipahama kaya to mirinan niyang bayong biye, ating tao misan pa, may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilugayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit daing kekang ligaya, layon makyabe kami kingalantuk ng dang pamamiye kapurian keka, at ngaming magkanta. Kapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kya kami, magawalang katawan, at daya ning ginuming Ezo Kristo. Bayami dawon kusang lupking pamaylasat kamatayan, kinaning tinape, at pepasalamat siya keka, piraso ni at binyane karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti kanakong katawan, ami dawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kinuwaning kalis, pasibay ang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketang mi patawar laring kasalanan, daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangening gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, daroon miye kaya kaiting tinapening biye, at ing kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oik pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, i Florentino kay kaming Obispo, i Pasiano kay kaming Obispo Emerito, i Nolasco kay kaming Kura Paroko, at ding sablong Obispo, Pari at Diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang meyang unabye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya langangga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at yunupad king malmong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, igpang mayupayng tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan kingig pa, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok,
Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kang pakalulo, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, manilawan mo ing kasalpantayan ning kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kabarian mo, ikang mabibi at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka ang timburin. Bakit tamo po ngening mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po. O ning ginutang Yesu Kristo, ing mayap tamong pastol, ing makaibeto na kapayapan at kaligtasan kaya katamongan. Tanggapan tayo, uling nuwan lading mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo, isadsad na katasa, king biye alananga. Amen.
Horacio Imperata. O Diyos ay pami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adon mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at meka matena karing dakalataw. Ipanalangin mi antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka ring misalunan. Ban makasuyo ka ring masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin ni Mlaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan tetang miyang nabiye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit at panahon. Ban magobra kami para king ikakayab ding sabla, at bang makasaob kami karetang at yuking pamangailangan. Ipanigapumi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulwan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Ing Regina Celli, Reyna ning Banwa, tumula ka, Alleluia. pauli na meging karapat dapat kang mibait kayo. Alleluia. Sinubliyang mebye anting sinabi na, Alleluia. ipanalangin mo keking Ginoo, Alleluia. tumulak at magsaya o Birhen Maria, Alleluia. Pauling ginut, tunay ang sinubling mebye. Alleluia. Manalangin tamo. O Ginoo, aking kapamilataning pangasubli ng mebye ning anak mo, Yesu Kristong ginumi, minarapatan mong metula king mabilugayato, ipabal mo, ipanigapumi king kapamilataning pamagamuamumi, king Birhen ay induna, akamtan ming tula ning biye alanangga, paulina naman Kristong ginumi. Amen. Ligaya king Ikpa at king Anak at king Espiritu Santo. At timoing sadyara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ligaya king Ikpa at king Anak at king Espiritu Santo. At timoing sadyara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ligaya king Ikpa at king Anak at king Espiritu Santo. At timoing sadyara ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ayalananggang pastul, ingatan may kawan ami kabus king kapamilataning daya ng Kristo at tayran mo kami painturo king mi pangakong labod.
Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin. Idukuyo ring buntok yu para king masusing bendisyon. I Jesus, bitasan ng pasibayo kaya katamo kaniting banal na Eucharistia, ing parating makatutok king kayang pasbul, uling iya ing pasbul papunta king biye. Parati nakatang panayan, bankat buwan king kayang biye at lugod. Sumulong tasa na king biye at lugod ay ito. Kambening bendisyon na ning Diyos amayupaying tutu, ingig pa, inganak, ating banal Espiritu, Amen. ing Santa Misa mi daw ne, umeta na king kapayapan, pamintuan tayo, ing kakatamong mayap apostol. Salamat King Diyos.
ngalan mo. Yarap na kamating ko, asbo mo emitiko, kung sera man patibong, kanumanot masiro, ako'y kinumo, at yung sipin mo. Ekatatakot, ekakakalog, at yung